Te aven bahtale, Romale. Köszöntöm Önöket! Mundi Románi Világjáró sorozatunk mai epizódjában a Sophoklész-díjas roma rendezőt, Rahim Burhant ismerhetik meg. Tartsanak velünk Mülheimbe, a Ruhr-vidéki Színházba, majd Pristinába, a Nemzeti Színház Tartuffe előadására, és később Belgrádba, az Atelier 212 Színház Matica című előadására, Rahim Burhan rendezte darabokra. Ismerjék meg az idén 40 éves Pralipe Színház alapítóját, Rahim Burhant. Dobro. Merci. Merci. Znači, ov nego. Ov. Kako reče? Me avav tari Makedonija, tari Skopje, ko bahtale vreme, kana sijum sine terno, ko 18, 19 berš, me liem te hramosarav poezija. Sar sa o terne. Ali gova poezija me lelum te hramosarav odova vreme kana o identiteti mange sar Rom sa jekh čačutno problemi. Soske me khere, me daja, amen khorane kerasa, harahane. I ko 19, 19 berš, 20 berš, alo mange odova ko 18 berš kaj me sum Rom, me mora te džanav romane i ko sem amen Roma. Amare o pure Roma na džanena sine ko si, so si, sar si. Ali me haljovgjum kaj isi but lila bašo odova i geljum ki biblioteka, arakhljum lila, but, but lila i dikhljum ko sijam Roma, sar sijam Roma. Man sine mo baht, me ko terne berša but mangljum avgo literatura. Pal gova me amala vakergje kaj lačhesi te kerav jekh teatar poezija. Sa odova kergjum me na Romencar, averencar. Pal gova zamangljum o teatari, dikhljem savi magija isi andre. Jekh sumnal, barvalo sumnal, šaj te vakeres so manges, sar manges, jekh suno te keres. Ние треба да направите да се види како ќе што скочи. Што ти ми со главу откинули? Оздрави ќеш ти, шта ћу ја? Rodila ma džiko. Na? Ama džiko. Na? Oja? Na! Me čhivgjum e šereste, me mangava teatar. Me amala kaj džana sine, anena sine mange lila, te džana maj but, akava, akava, akava. Pal gova me vakergjum, me mora te džav, musaj te džav ki Šuto Orizari, te dikha te kera romano teatar. Mange sine baro pharo odoleske so nane man fakulteti, so na završim. Soske maj lokho kola sine mange ko dživdipe. Ali me kerava sine buti, geljum ki Šuto Orizari, kergjum romane čhave, kedingjum, me kedingjum, taro kher dži ko kher geljum. Saram koleso. Isus Hristos. Ago drom kamen. Bajrena. Od sa godova bičinen amen. Trandar. Ako si te perav tuma eri Golgota. A te si sa o avdo ćevalipa. Čurik telo krlo. Konik, konik amendar naj te ovel bister. Sikljove, sikljove. Nimaj naj te oven. Nimaj. Ka oven ko than. Ko than ka oven. Te si tumen mangipa i bahtalipa. O than ka ovel tumencar. Sikljoven te oven. Sikljoven. I alom dži ideja kaj amen mora te kera jekh klasika. Te sikava kaj amen Roma šaj te kera jekh klasika, em te irana ki romani čhib. Soske sarine, sar teatar nae čhib, vakerava isi čhib. Nae. I amen lijam te kera taro Sofokle Edip. Irangjam le pe romani čhib, i kergjam buti, iklilo jekh but šuži predstava. Ma sine ma jekh bah. Odova sine bah ko akava Beograd, si jekh baro festivali BITEF. Baro festivali. Odova vreme but sine ašundo, odoleske so o Tito em Jugoslavija sine, na sine ko bloko, varšavski, ov sine putardo, em avena sine em taro Evropa, em taro celo sveto, em taro Varšavski pakt. Čhivle, le man tusa, džanea, me džanava sa e mrze, Winchester, Itaka, Bleichen, Heim, Anschluss, Tane, Kalašnikov, sa džanava, sa džanava, čhivle. Bravo! Bravo! Džane so ka keres? Ker terorističko grupa! I špica! Bi čhinel pica! Te na kerel sine i Coca-Cola, Karakola! Kar so ka pijel sine la čiko! Bare bahtasa amen panda palo trin berš reslam ko najbare festivalo ki Evropa. Sar te phena ki Nancy, Francija, Mautie, pa ma odova soske reslam ko najbare festivalo isto ki sasti Evropa. I König Oedipus, Sofokle, i sa odova dži na reslam ko odova pozicija te ava ki Germanija, odote da sa o predstava so kergjam, sijam sine ko Evropa, kergjem, but bare nagrade liljam ki sa Evropa. Odova jekh baro mangipe, em jekh baro dejbe pestar. Kana vakerava dejbe, tegani sigate šaj te vakerav kaj bare buki kerdem, golese so gndingjam, dingjam godi kaj šaj teatrosa te iranisara, aver čhane i Evropa te del godi amenge, Romenge, sa kompleksora te mudara. Mit schwarzen Haaren, mit Brillantin gekämmt. Der hatte einen sehr, sehr schönen Anzug mit breiten Schultern. Ja, der hatte schwarz-weiße Schuhe. Šužise. Ja. Ja. Šužise, pačar mange. Der hatte einen Revolver. Ja, der hatte einen Revolver unter den Arm. Pačar mange. Šužise. Vinišen. Me mangav te džav ko halusaripa misake. Diso si ma šansa. Pa dikh savo nak si man. Dikh savo nak si man. A tu dikhljan? I khasa majne naze. Filaj te zol te hajne plastiš operacion maken. Me mangav te ovel javer džane. Fuv si džungalo, fuv si džungalo, zis. Hesliš! Ma zlate, hesliš! Tegani dža! Tegani dža! I me tegani odlučingjum, angjum mange odluka te dikhav sar šaj te dža ki Germanija. Soske amen sijam sine više puti ki Germanija, bare uspehija, novine falinge, Francija sim sine akari, okori, znači ki Evropa već džanela sine pe sa amenge. I tegani o Theater an der Ruhr dingja amenge šansu, u stvari Ministerstvo za kultura Nordrhein-Westfalen, pilot projekti te kera. Dingja amenge šukar love, te šaj sarine te platina, te kera sarine. Me lelum tegani te kera Ratvale bijava. If we would like to make a comparison, let's say, and see the situation of our Roma people in Europe nowadays and make a metaphor, and just to think it over in the world's classical literature, in the classical dramas, what role would you give? What kind of metaphor would give back to the situation of our people in Europe? Pa isi amen duj droma. Avgo si but džene ko si maj but sikavne, kola ekonomski tane maj lačhe, len isi len problema bašo identiteto. Ko sam me? Ola kamen te bistren ko sam me. Znači, jekh metafora si gova. Znači, ola i tane amare pande Edipora, kola rodena ko sijam me. Jekh manuš ko mangel te bistrel ko sijum me, ov mudarela pe daja em pe dade. Znači, golese vakerava Edipora, a dujto i tane jekh aver Sizifora, mitološki Sizifora. Amen stalno taro avgo trebula pale te crda dži ko deš, dži ko ina, pale taro avgo. Znači, nisar te resa dži ko 100, ni den amenge šajipe te šaj te resa dži ko deš. Ali gote si jekh trito elemento bitno, kaj vi amare manuša isi so crdena palal te ava dži ko zero. Vaker, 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 dali amende o nilaj avel, dali amende o hanta tari khere me te avav. Piši, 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 dali se kod nas proleće budi, dali se kod nas veseli budi, što zima prolazi saj. A kate si šil, dela baro il, hurdel, šudri barval, našti te ačhav, našti. Ovde je tako hladno, sneg golemi napao, hladan vetar veje, ostati ne mogu ja. Me ko odova Tartif man sine man jekh aver problemi, odova sine o problemi sar jekh manuš so kerela pes kaj but e Devle mangel, a but hovavno. Samo me na kergjum bašo katolikija odova, me kergjum bašo muslimanja. Odoleske so ko Kosovo i tane muslimanja, pa te dikha soske ko akava vreme, sarine kerela pes, a kerena pes kaj but pakena ko Devel. Katolikija da, pravoslavcija da, muslimanja da, ola sarine akana, a u stvari, nae len odova etika, manušikano etika so rodela pe. Soske sa o religije rodena jekh etika. Em sa e religije isi len paše tano odova etika. Znači, etički nae amen, a sikavea pes kaj sijam ki religija, i normalno ko muslimanja da odova. Znači, me na kergjum bašo katolike, me geljum bašo odova narodo soj odori. Mangava sine ko dukavno than te astarav, na averenge te isi, ko dukavno than te astarav. Šukar naklja, sine bare diskusija, odova iso i šukar, diso uštile so akana Roma amenge, akava po, a but intelektualcija paro braningje man, ma na sine ma šansa me te vakerav nešto, ola branine sine, ola kerge, šukar sine so sine pali predstava bare diskusije. A dujto, čače i Evropa, te pučav ma soske našti te haljovel, ke lenge trebela jekh asavko art, jekh asavko nivo, te šaj te sikaven kozom si ola tolerantno, kozom si musaj te den baši evropska kultura, ola mukle te meren akava teatro. Musaj si sigate, ako šaj, me sum više pesimisti, te kerel pes institucije, na te keren pes cikne proektora te hohaven pes, a maj but amen te hohaven, kaj dena amenge te kera buki. A gova si isto pučiba e Romenge sar ola pa našti te haljoven kaj akava teatri lengo sine jekh čhib, jekh vakeribe, jekh rodibe, jekh čačutno drumo sa e Romenge. Akava jekh kotor, jekh šužo hramosado manuš, Goran Petrović, jekh ašardo pisateli, leskere kotora i tane španski, germanski, ruski, na džanava sar, sa irimo. I ov kergja jekh drama, bašo disave tikne manuša, tikne manuša pe dukavne problemencar. Jekh tikno manuš, ko metafora, nali, tikno manuš, kana ka pravel po vogi, ka dikhe but dukha. I akava o pisateli odova kergja but šukar, mange but jekh, sar te vakerav, me sum but ašardo so akava teatar, Atelier 212, akarda ma te kera buti. Mande kerena najšukar glumcija taro akava kher. Petar Kralj, ov i jekh čače baro glumco, jekh but ašundo. But ašundo. Manglo, intelektualno, gogjaver manuš, sarine mangena le. Znači, Svetlana Bojković, odlična glumica, Gorica Popović. E soj, akaja paramisi, jekh tati paramisi, amen sarine kedingja, i so sine najimportantno so amen but šukar kergjam buti, gudlo. I stari i novi komšiluk koji ćuti. Ni rukom da mahnu, samo zure kroz prozor. Utovar, istovar. I tvoje Ajfelove kule. Pa ja nikada nisam razumela Kome su, čoveče, potrebne tolike Ajfelove kule? Pa opet utovar, opet istovar. Kutije sa razbijenom staklarijom. Ja nikada nisam uspela da uparim više od tri tanjira. Pocepane cirade, iskisla garderoba, iskisli jastuci. Ja sam pola braka provela u prebiranju i sušenju perja. Prekrajanje i tisona. Kuvanje kafe za vojnike koji ili unose ili iznose naše najintimnije stvari i pilje u fioke sa mojim vešom, mojim podsuknjama, mojim kombinezonima. Uloga je uloga žene glavnog junaka. Zove se Milena Gavrović i inače glavni junak je penzionisani oficir Jugoslovenske narodne armije, koja se raspala kad se Jugoslavija raspala. I zapravo ovo je film o ljudima koji su odbačeni, koji su čitav život proveli, kako bih rekla, u jednom sistemu vrednosti, u jednom vaspitanju, zateklo ih je neko drugo vreme i oni ne mogu da se snađu. Prema tome, ona je inače jedna vrlo verna i, ovaj, dobra žena svoga muža. Would you explain me what does it mean for you to work with Rahim Burhan? Ja sam sad prvi put radila sa gospodinom Burhanom i mogu da kažem da mi je divno iskustvo i ne samo moje, nego i svih ostalih članova ekipe, mojih kolega glumaca i tehnike takođe. Pa, koliko sam ja iz ovoga rada uspela da, ovaj, shvatim, jako je prijatan za saradnju, upravo u smislu što dozvoljava glumcu njegovu kreativnost. Mislim, ne, kako bih rekla, ne poklapa ga, nego prati glumca. Prati i ispod mu nekako pomaže. Izvinite, ali ovo je moj podrum. Podrumski prostor jeste pripadajući, ali ne možete da živite u njemu. Vi imate stambenu jedinicu na devetom. Podrumski prostor služi za odlaganje svega tako nečeg. Zimnice, ogreva, starih stvari. A onda me, komšinice, pravno gledano smatrajte odloženim. Pravno gledano, gospodine, ne mogu tako da smatram. Pa dobro, onda zažmurite. Kako to mislite da zažmurim? Čvrsto. Onako kako sam ja zažmurio, kad ste se vi proširili na račun naše zajedničke krovne terase. Zažmurio. Što da vam smeta? Zažmurio sam, iako moja žena nije imala gde da prostire veš i da posmatra repe. Zažmurio sam, iako niste nikog ništa pitali. Iako ste svojevoljno iskoristili pečat kućnog saveta. Ali se čudim. Razvedena. Živi sama. Šta će joj toliko? To je kleveta. Ja sam imala potpise. Većina stanara se pismeno saglasila. Računajući komšinicu Spasenić iz prizemlja. Tako je. Samo što smo zaboravili da je komšinica Spasenić svisla mesec dana pre nego što ste počeli da skupljate izjave. Za gospođu Spasenić potpisao je njen sin koji je bio ovlašćen. A, ne sumnjam. To je onaj što živi u inostranstvu, koji se nije pojavio na majčinoj sahrani i koji se nikad neće pojaviti, zato što je u odsustvu zbog pronevere osuđen na 5 godina zatvora. Neću da se raspravljam sa vama, nije ovo neki dramski tekst. Pa kao, ja kažem nešto, kao vi kažete nešto. Ja Rahima Burhana znam iz mojih studentskih dana, ne lično, nego ga znam iz njegovog teatra s kojim je proputovao pola sveta, to se zvalo Pralipe. I sećam se vrlo dobro kao student predstave Soski. I tada mi je nešto u glavi ostalo, jel, naravno, Rahim Burhan. Sreo sam ga prošle godine. On nije poznavao ansambl Atelje 212, međutim, ja sam, moram da kažem, dobio veliku čast da igram u njegovoj predstavi, Matica Gorana Petrovića. I sama saradnja je bila izvanredna. On je jedan osećajan, nežan, duhovit, izuzetan reditelj koji nas je vodio svojim putem, da mi ne osećamo. Svako je imao svoj put i došao do svog vrhunskog rezultata. Objasni mi, molim te, zašto si sišao da živiš ovde? Zato što je gore tesno. Pa sam si to hteo pre 11 godina. Sam! Mi u sobu, ti mame u kujnu. Jeste, ima puno stvari. A nisam mislio na cipele koje preskačemo u predsoblju. Znam šta si. Nisam mislio na ormare. Znam šta. Man isi man apsolutno jekh suno, te kerav jekh škola, kote ka štare beršenge ka keda čhave te učinen gluma, režija, dramaturgija, sa. Pal gova, panda, najviše panda duj generacija, pal gova te kerel pes jekh baro teatro, jekh bari institucija, kote ka ovel vi škola da teatro, ali prvo te kera gova, odova i mlo suno. O Devla! O Devla! Kani, kani, kanav! O Devla! Sere si mange džuvele! Inače vi duro tele. O Devla! O, kovle vođeso, Devla! Nešto na me. O Devla! Me sijum pesimisto. Me sijum totalno pesimisto. Šaj te ovel diso teatro, ali gova teatro ka kerel buki asavko teatro sar so ni trubul e Romenge, folklorno, asajbaske, korkore peske, egzotika ka ovel, et cetera, et cetera. Amenge trebela jekh čačo baro nivo taro estetika, te šaj te ova maj lačhe taro gadže, sar so sine o teatro pralipe. Udara sigate sasturne, me ko kala nasvale.